Dwi wedi bod ar gyfryngau cymdeithasol ers ages. O'n i hyd yn oed o gwmpas pan oedd MySpace yn thing. I wonder be mae Tom yn neud these days. Mae'n ffordd dda o storio lluniau chi ar-lein a chael sylw pan chi'n teimlo needy. Dros y blynyddoedd ddo, dwi wedi sylwi ar un neu ddau o bethau really annoying mae pobl yn neud ar-lein. A dyma rai ohonyn nhw. Swyddfa heddiw, today's office. Honestly, y peth mwyaf basic all unrhyw un ddeud am lun o generic landscape ar diwrnod moderately braf ar weekday. Os ydych chi'n mynd i dynnu llun bland efo shitloads o filters arno fo, at least rhowch caption sy'n neud i fi wneud hwn. Hefyd, chi'n neud i bobl sydd actually yn gweithio mewn swyddfa i deimlo'n shit, so peidiwch bod yn dick. Perfect night in with this one. Which one? Dim enw gan y person yma te? Dyn nhw jyst yn rhywun nes di ddewis allan o line-up? I'll take this one. Rhoi miliwn o hashtags ar lun Instagram. Hashtag blessed. Hashtag mirror selfie. Hashtag joy o byw. Hashtag thirsty. Hashtag real. Hashtag date night. Hashtag someone go get me a Mackey's. Hashtag diet starts tomorrow, so might as well eat this last donut. Hashtag Tuesday. Pwy the freak sy'n mynd i searcho hashtag Tuesday? Hashtag what? Os chi really yn desperate i gael like o'r Russian bot Ivanka69, then go for it. Facebook statuses fel, oh my god, fi mor grac, fi methu credu bod hwn wedi digwydd. Os di hwn ddim yn ploi i gael sylw, I don't know what is. A'r bobl sy'n comento ar y bloody thing di'r gweitha. Peidiwch rilo fi mewn fel na, wedyn peidio rhannu'r gos. Scene by scene breakdown, timestamps, mobile phone records. Dwi eisiau gwybod popeth. Pobl sy'n postio memes coffee. But first, coffee! Cool. Chi'n hoffi coffi. Coffee memes neu unrhyw beth related i coffi ar social media yn really boring. Don't even talk to me until I get my first cup of coffee. Dyw hoffi coffi ddim yn personality trait. So ewch i rostio'ch beans rhywle arall. Ydych chi'n cytuno os yna rhywbeth chi'n ffeindio'n really annoying ar-lein? Gadewch wybod yn y sylwadau isod. Hashtag dyna ddiwedd y fideo. Hashtag diolch am wylio.